সবাইরে কো আইতো, আইলে দাঁড়ায় দাঁড়ায় দিয়ে লাগা। মন ধরে দাও। রাস্তা সাইডে, রাস্তা সাইডে। আগুন লাগিয়ে ভালো। এই, এটা একটা সাইডে নিয়ে নাও, সাইডে, সাইডে নিয়ে নাও। রেডি। ওই দাও লাগবো, দাও আছে, দাও। এদিকে নিয়ে বলো, ম্যাডাম। বড় হাত ইয়ে নকে ধুইতে পারবি না, করতে পারবি। এই, এই, ডাস্টবিনটা তো। Tamno twi oro phaikha. Belai kheno hambai chini sangbadik rokno. Kok hai chwng thanai 17 tarikh ni simi chini Bharat borso ni Pradhan Mantri Narendra Damodar ni bini 75 bosor achema salno twinai chini rashtra bai khe Bharatiya Janata Party bini dagijakmung bai khe chini o program wngkha Seva bai khe kormosuchi, Seva bai khe kaisa chini program. O program no twino chwng tini oro 17 Golaghati mondol bai khe nungjak, bini dagima bai khe chwng tini Dorampara sasthyo kendro o, prathomik sasthyo kendro o, chini hospital o chwng tini oro sapai othoba poriskar khailaikha. Tei sudu oro simi ya chwng tini bo o jaga chini Kali mondir tongo, a Kali mondir bo chwng tini poriskar khailaikha. Belai khe kha tongthogo tamni hinkhe Bharat borso ni kaisa Pradhan Mantri je 75 bosor je Bharat sadin mamani pore o mohai chwng neta maya kho, mohai Pradhan Mantri maya kho, bo biswo o kaisa tabuk neta hwnjago. Bini achema salo twino chwng tini sara Bharat borso o borokno naharwino chwng Tripura ni Pradesh theke bo haino chwng tini o Golaghati mondol twinai chwng tini oro sapai othoba chwng tini bini naharmungno twinai Swachh Abhijan khlai. Belai khe naharmung Narendra Modi ni, bo wngkha Swachh Abhijan no bisi bak. Chini Bharat borso no develop khai tini o, nini unnoyon khlai tini o, poriskar porichonno khai tini o, bini naharmung wngkha abono. Jemon chwng itihas no muitu ma khlaio, bini boktobyo chwng nugo. Prothome bo parliament o 2014 salo phaimani yagulono bo tini bo Bharat borshono kaisa swchhono twinai, Swachh Abhijano twinai tini bo chini Bharat borsho bo boktobyo narwk. Onek birodhi rok bono saka, onek birodhi rok bono romkha, haiphano bo tini o bini naharmung wngkha Bharat borshono susto bhabe, Bharat borshono poriskar khe tonani bagwi bini naharmung wngkha Narendra Modi. Abono naharino chwng tini oro jonojati wngthung, jati wngthung, somogro chini borok rok jottoni mili lainai chwng tini o chwng poriskar porichonno tongna bagwi develop khainai tini o chwng school, college, hospital, panchayat jotto office no chwng tini o Bharatiya Janata Party wngwi nai chwng poriskar khailaio, Swachh Abhijan khlai. Jotono belai kheno hambai. Tini sasa phai manjak oro? Tini chini Golaghati ni mondol president mananiyo Narayan Debnath Mohosoy bo tongo. Tei chini general secretary duijon Golaghati mondol ni, chini Robindra Dotto, chini takhuk Sonomoni, chini vice president mondol ni, chini bobo tongo, ar bisingo Bojon Pal, tei ang khe to chini Sibaijala district road ni general secretary. Chwng tini mohai kwbangma ja program on khai tongo, Takarjala, chwng tini o tabukno chwng tini rokto dan chini Churilamo chwng khlai phaio. Bwsang 17 tarikh khe chini Golaghati mondol ni wngwi nai chwng Gopinagar community hall o chwng rokto dan othoba thwi chwng rwlaimani khlai laikha. Adino bo chini wngkha chwng jottono susto tongnani bagwi, Bharat borshono susto tonwi, Bharat borshono naithok khe tongnani bagwi aboni naharmung wngkha Bharatiya Janata Party, BJP, aboni Pradhan Mantri Narendra Modi ni naharmung, chini Mukhyamantri Manik Saha ni naharmung. Jotono hambai, khulumkha, Bharat Mata ki jai.